Helo Frân Wen, Tesni sy'n yma. Helo, enw fi ydi Lowri. O'n i'n gweld bod chi'n codi arian. Fy hoff atgof o weithio efo Frân Wen ydy creu cynhyrchiad o scratch yn ystod cyfnod mor anodd yn y lockdown gynta. Y hoff memory fi o cyfraniad o gweld pobl newydd. Ar y funud, dwi'n gweithio efo cwmni ifanc a da ni'n mynd i trio creu cynhyrchiad erbyn diwedd y flwyddyn. Yn Frân Wen, fi'n hoffi wneud y sesiwn yn cyfraniad a ni'n neud lot o pethau. Dwi'n meddwl sa nyth yn gallu rhoi llwyth o wahanol brofiadau i llwyth o bobl. Fedrith nhw gynnal gweithdai. Fi'n tyfu fyny i jyst mynd tegol efo fflo a fi hefo ffrindiau dda. Mewn tua 5 mlynedd, swn i'n licio bod yn berson lot mwy creadigol ag lot mwy hyderus. A dwi'n meddwl, efo help Frân Wen, fedra i wneud hynna. Felly, ia, diolch!